Orweto oru rukozirwe omu rukiiko rw'eiguuga rubaire rutebeekanisiibweho aba Tooro Net aha hoteeri erikumanywa nka Atako Country Resort omu rurembo rwa Fort Portal. Abeebembezi batari bamwe na bamwe bashutamire kureeba obuheereza bwa gavumenti nangwa n'enkurakurana y'ekyanga kyabo. Omu rukiiko, aba beeteereire omuranga barikugira ngu ebizibu byona nibireetwa obutakwatanisa kw'abeebembezi aba gavumenti nk'ekibiina kandi eki barikugira ngu nikyo kigumizemu kumara amaani ekicweka ekya Tooro nangwa n'okubagaruza enyima aha rurengo rw'eihanga. Lobbying, bargaining tools ezaitu hanu ezikuruga mu kicweka nambere kinu ekyaitu ekya Uganda. Our geopolitics is not encompassing ebintu ebyoku serious lobbying for strategic investment. People of Tooro we have lagged behind, tusigaire enyuma but now enough is enough and the people are engaging mu forums nka zinu to decide the way forward. Davis Rwamuhumbu, Ogu n'orikushuganisa ab'ekibiina ekya National Unity Platform ahabw'ekicweka ekya Tooro, yaagumizamu arikugira ngu okwegabanisamu nikwo kugumizemu kubareetera embandama nka Tooro yoona okutwariza hamwe. Right now as we talk, obu orikuhika aha bantu ba Tooro boona nibagamba we are tired of this system, we are not Abantu tibakutufwaho, gavumenti tekutufwaho, noshanga n'aba nrm nibagamba gavumenti tekutufwaho, noshanga n'aba nup nibagamba tekutufwaho, na other parties tekutufwaho but what is the way forward? We owaatandikireho ekigombe eki ekya Tooro Net, Edward Itote, yaashoboorora ngu hariho na ba chairperson b'entebe y'okubanza abatarikufayo kuhugiraho n'enkiiko na n'abatuuze baabo okugaaniira aha nshonga ezirikubateganisa nk'ekyaro okugira ngu babaase kureeba eki baakubaasa kukora ekicweka kyabo kikaguma kiine obusingye. Omu mpenda zimwe ezi batemire omu rukiiko nirwo rumwe, aba bashaziremu kuhandiika ebaruha y'amaani barikuhandiikira gavumenti ebaase kubateeraho minisitule yaabo nka ba Tooro Region okugira ngu babaase kushwanisa na n'abamatemba g'eihanga erya Uganda abarikuhisayo okwetomboitwa kwabo kandi bakakorwaho jubajuba. Bakatucekya deliberately bakigenderiire bakigenderiire ebicweka ebindi byatusiga. Nikyo mbaire ninkugambira ngu eiraka rya hamwe eri tukaba twine kare hati tituriine. At times tukaba turiine omu bukama through obukama, obukama hati bakabucwamu amakama maingi muno. Hati obukama platform egi teriho nikimanyisa twine kugira a political platform eyeri constitutionalized teri any political platform manya ku emerginga ebi group manya biha civil society whatever we need a constitutional platform like nkoku abanyoro baine ministry yabo ya bunyoro, abateso baine eyabo ya teso, aba northern Uganda baine northern Uganda ministry in charge of northern Uganda, abakaramoja baine eyabo hati naitwe tusemerire kugira eyaitu. Byetaaga kubyongeramu amaani ahabw'okuba abantu babisiisire muno kurora ngu nukwo biyambe eby'okulima hamu n'okwimukya eby'enkurakurana kandi n'ebintu ebizibu ebiri by'amali kurora ngu paaka yakwata ha nsonga z'amali nukwo abantu abetoroire eryahurro ly'ebisoro basobole nabo kugoborraho omu nkurakurana. Kurugiirira ahari Peter Byakuyamba, ogu n'orikutebeekanisa puroguraamu z'omu kigombe kya Tooro Net, ashoborwire ngu gavumenti eshemereire kutaaha omu nshonga za Tooro ahabw'okuba ebi barikwetenga ni bingi kandi nabo nk'abatooro obwahati tibakashemereirwe nk'oku barikwenda. Ebyoma ebikwahura ebintu kurora byafuka kandi n'ensonga z'obutale kurora ngu ebintu binu byakozesebwa kurungi ebikaba bitakukora kurungi. N'ensonga endi y'ebintu kubiteekaho omuhendo, ebintu ebikukira obwingi eby'abalimi. Oruteerane oru rubaire rurimu abahangu okuruga omu kicweka ekya Tooro otaireho n'abeebembezi ba gavumenti, abarikujwekyera eminyeeto, abeebembezi b'amadiini kandi hamwe n'abarikunaga esente omu kicweka nikyo kimwe. Gashakwa Justine Nyakaisiki ahabwa Tayari West.